Khwnadi, nwng ani no keboni ya, nwng ani no keboni ya, kebo nono mokol tisai nasikhe, mokol ekhrak suwano o borokni kubuino. Tei nwng keboni bagwi uansuk khe da, nwng bo aboni majra mane, hamjago ang nono thwi phano mano nini bagwi. Ani bo satai tongo, tamoni hinkhe nwng ani tabuksak jora. Ang sawi maya nwng ano permission da ri na riya. Phiya nono kwbana kiriwi se omo hai wngo ang. Phiya tamo khainai? Kiri bilai nono kwmanani control khaimaya kebo nini gana hai khe ba nwng buini gana tongkhe. Nwng chabwi manya joliwi tongkhe o halokno aphuru nwng sai ridi logi logi no. Ang khwnawano ang bujogano nono tei chaitoknai ang saichung saichungno thik khaina bagwi. Hor kuthugo hai khe ba diboro phano ang tongo nini logi. Nwng waisa phano ringwi naina ba? Ang saimano nini life o kwbangmano phaio thango. Tabukni bororokno believe khaya, aboni bagwino ang mungsa saya. Tangwi hinkhe ang je feel khaio nini bagwi, obo ang nono sana thangya. Ang saimano ang belai possessive nini bagwi, phiyaba jephuru phano ano dukha ta ridi, ani slai phano nono believe khaio, saimano jephuru phano nwng swbai glak o halokno. Akon, care khai tongni nini. I love you.